Madé pianak mémé. Mapan cening wangsul dadi. I Madé langsungan usul, kénkén, Ni? Inggih, Bli. Yén sakadi asapunika pitakon méméné, saja buka munyin I Madéné, Ni. Yadiastun titiang puniki wangsa dedari, sakéwala titiang suba sumanget napakin jelé kelawan ngelah I Madé, Ni. Yén unduk mémé sing arta brana, da mémé kléwa. Yén unduk minyak kapang wangi, yakti titiang sané nduénang, Ni. Nah, yén suba kéto, Ni, lega keneh méméné ningehang munyin ceningé. Nah, né mapan suba madan pingai, mirib ia I Madé, kéto masih paraan makadadua. Mirib suba I Madé kenyel. Mai jani mulihang, yén bakas yéh, nah ada ditu. Lan kéto Beli Madé Tiuntut, pang sing kasih. Lan jani mawali ka pondok. Pang maan masih utuh. Lan, lan, lan. Lan, sini. Inggih, Aji. Né bajani. Né raga suba maan tamu. Suba maan, masih. Nah, ané jani, sampun mabagi beli. Nah, tadi kan saya susun, bakawan, si pusing ya, né. Tadi, jani suba panumayan beliné, lakar ngaturang karo sampun kemudian. Nah, ané jani beli takon kén Aji. Apaké tamu suba pragat, Aji? Inggih, Beli. Namanya sampun sayaga. Jadi, dimakan titiang sejati bebas ini. Luar biasa. Inggih, Paman Renti. Alon-alon ngiring margi, sawiréh niki tamu utama, pang rahayu slamet ngantos ring puri. Nah, bener pesan, pesan Ajiné. Nah, mun jani lautang Aji mawali ka pondok. Beli pang sing kasep, tambahané. Mangdané jelas bangun, jelas kena. Mun lautang Aji. Terus titiang perjalanan dulu. Alon-alon ngiring margi, kéto masih beli Ketut, taler Beli Madé, kemudian ke perjalanan sama titiangé, apang rahayu slamet ngantos ring puri, nggih. Titiang jagi mawali ka pondok. Nah, ini, beli. Lan jani pulang perjalanan ka purian. Mangdané Ida Ratu Agung, gelis kena. Né tamu suba. Tiang. Pang sing kasep, Beli. Madé Gede Semar. Apan pajalan joh-joh nyembelih antosan. Sekoné né, I Madé pati kos tangkilin berbeda lagi agung ni. Ya, ya. Ya, itu. Dalam ni. Nawegang Ratu Déwa Agung. Durusang Ratu Medal nyantos hamba saking I Madé Kertek Semar. Nawang, nawang, Ratu. Dados titiang pisan katuadangan Prabu Déwa. Minab titiang ada napi, Prabu? Indayang, dayang, Prabu. Ngene, Pak. Ngene, ya. Ngancan lemah, ngancan peteng. Sungkan gelah. Rasa-rasa. Ngancan ngedengan, gitu nih, Paman. Kadi rasa, makelo suba gelah nyantokan, saketekan hanyar sané ngelah. Kanti jani, sungkan Beli Agung, ngancan mawali, ngancan. Kadi rasa mundur ke makelar pajalan Madé, kan? Ajak para tamu penyadu, kéngkén pajalan Madé itu, deh. Aku Madé, suba makanan Madé makan, minyak aku bagi penyembelih. Niki sampun saking raja. Dipun sampun makolehan saking raja. Waduh. Madé Gedé Semar. Tahu apa nih aku mandi tuh? Woi, paman muku iya tegendaman. Madé sing nyén punyang kayu ada meyeh aku madé. Aduh, tidak, tidak. Nah, yén kéto. Buktiang, buktiang. Taman Madé itu. Ajeng ring Ida Negara. Nah, Dek. Gamal aku, Dek. Mana kawan aku? Suba gelah marasa liang, buka jani. Ada Madé teka, Madénya sapa kamu? Kenapa? Madé. Bobo kawan manut lawan parilaksana. Nah, ya cukup itu. Mai mau jani aku buat aturan yang harapin dah. Nah, gitu nih, silakan nih. Sekali jani pulang gitu, Mang. Nah, gitu, Mang. Sekadi pangandikan Adin Gelah. Adin Gelah, karena ica kapitresnan Madé ngapel obat ané madan minyak bakar wangi. Namanya Madé pegang. Yén ada bisa pengaruh rasukan saking gelah. Pang ada ati Madé, ditatkala Madé maju tampil ke puri. Ini siapa? Inggih, titiang atur ring bicara. Yén sampun paduka, bertahun, mangkin titiang saking Madé, jadi digunakan. Nah, sadurunge Madé ngetop pamit ring Paman, pamojolah Madé keluarga, apan joh jalan Madé nika kono, jani gelah jagi ngiringang lagu menambah, Paman. Nah, itu Madé. Mau Madé malu ke perandangan. Nunas mapan kendaraan Madé doh. Ngalih uban. Ngalih ketemu ring gelah. Nah, itu Paman, Agung, Anom, Madé. Lian saget Madé ngaturang yéh ulaken bahagia. Yang itu dulu. Sing ada, ini kan suka. Apan tamu dengan lagi aku. Dumadak Madé, wénten suécan Ida Sang Hyang Widhi. Ida dawuh presiden dengan jadi mula dulu. Sing ada unduk ubat uli di alas. Ubat ané umum ada di toko obat, marah ada. Minyak kapur wangi, dija ada minyak apa? Minyak wangi, minyak kutus-kutus, minyak paras, to ada. Nah, yang itu tadi. Jadi buktian, jadi bukannya aturan ada, cuma dia punya beli. Apa saja ada sini, ada bukti. Jadi dia nanti aku beli. Nah, yang itu. Buktiang, buktiang. Nah, dilihat buktiang. Bagian modalnya tadi. Dumadak Madé, sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widhi. Madé ngaturang tamba, Ida, nah, Ida Naké Agung prasida kénak Ida dé. Sakéwala kéné. Sekoné Madé malu, kema ka pondok Madé, ka perandangan malu. Tunasan Madé lu, apa ada aja melakukan mereka. Sakéwala punika bapa né besik. Saget Madé naké Madé ka purian, angon panganggoné dé. Né pinaka cihna bukti, Ida Anaké Agung, kén pemuda Madé Ida dé. Inggih, Gusti Patih, yén sakadi sapunika, titiang jagi nglungsur turun di kono. Nah, jalan Madé. Dumadak, dumadak, sangkaning presiden. Ida Anaké Agung prasida kénak sangkaning tamu. Ini apa kurang? Nah, Bang.